Taanna aataqqiussuarput krydsmanersuaq. 1801-imi inuunerarpaa, inuup allaat toqqani oqaatigineqarsimavoq Odense-mi Qallunaat Nunaat. 1806-imi tassa Maniitsup isimavoq periarami kiffanik naalagaasanngorluni Aasiammiumik nuliarsimavoq Agnete Marie Møller qallunaamigooq angutilik. Ataatama eqqartortarpaa aanani, taanna eqqartortaraat krydsmanersuup nulia kiinagooq itersakulaartuugami kuppernikuugamiuk taavani Aasianni taanna. Agnetemigut pereerpaat, Agnete Marie Møller. Qallunaamik angutilik. Tassa aataqqiussuaq tamaanga niuertorusinngoriarami nunakkiutiinnarsimagamiuk Kangaamiut aamma Sisimiuni niuertussaasinnarluni kingorna tamaanga uteqqilluni. Tuppigisarpaa taamanikkut ammit pisiniarfinngooq qaliani amersiai Maniitsumi allaleraangata sulisuisa pilersimagaat putuliusersukkat ammimik allamik avataagut mersuussiffigalugit tasitat. Kangaamiunngooq saniani taamaattumik naamik tunisoqarneq ajorluinnarmat aperilersimagaluarpaat oqartarsimavoq unnuami pisiniarniartut pisiniartittarlugit kaffinik tupanillu akilersittaraat tamakku. Taamagu suussanerput tamakku pisiniartittagaat ilumoorlunilu taama oqarpoq unnuami pisiniarniat tunisarigaat piniartut. Isumaqartarpunga alliarutsinni pisiniartitsisarasugalugu. Tassa ernutaa Appamiunik ueqalersimagami ajoqimik Anniita uuma Laarseeqqap massakkut aannaa. Oqaluttuartarpoq, pania oqaluttuartoq utoqqanngorluni tusarnaarpara angajoqqaani angunni oqaluttuartarsimasoq. Ilaannigooq Appamiuni ullaakkut ullaaqerilluni iteriarluni aallassalluni. Ullaakkut suli ilani sinittut. Innerigut tiviamigit qulleq innertuteriarlugu tamaat ikillugu inneri saaminnut ilillugit. Uunnaavik qullaramiuk kissaannagassaq. Aatsaannguaq palloruttoq taqqamani iserterpaluleq. Iserterpalummanngoq matu isigiinnarlugu iseriartunnguaq angutinnguit marluk. Qulitsaat mammilluinnartut. Taamallugu isertut qiviaraluarlugit. Alarnerlappilerlugu artuliivilluni artulersimagami. Taanna ajoqi. Naatat. Ingerlagaminngooq akianut ingikkamik. Ikillutillugu imminnut. Saneqqamikkut ajattaatsileriarlutik. Timmunnguit tikkuariarlutik. Tassa oqaasiannguaq nuliagut tikkuariarlugu. Tassagooq tappissuma siuliata. Siuliagut pisiniartittarsimagaluarpai. Kaffini tassami tipersuaq taamallu oqartoq uunnaavik kissalerluni qorlumigut pujuallalaartalersoq, qanngortaalersoq. Taamaajortoq tassami tipersuaq. Illiumisaartunnguaq tassa isigalugu tassa isiginiarlugit oqarpoq. Inninnguit saperluinnalaatsigit inninnguarsioraluarpugut. Innerillugu saami isinigummigut kiisa angalatissinnaagami. Saaminiittut innerit qiviarlugit. Taamaanniarlutigooq aappi ikusippaa iterpallapput anisuarniarta. Taamagu arparpaluinnaq anisullu oqilaatannguaq pallorluni. Innerinnguit pilinnguassagaat saamini peqanngitsut. Iserterpalukkami iseriartoq piniartoqataa Piitannguaq. Isseqisorluunniit matuneqanngitsut. Oqarpoq aatsaarlunga tassa angutinnguit marluk anipput makitarasuarlutinngooq aneriallaramigooq unnuami nittaallanngorsimalluni tumi marluk. Atuarlugu nanerusserlutik ingerlallutik taama tininneq. Ineqanngillat. Tassagooq alliarutsit taassuma aannaata siuli pisiniartitsisuat tassa ilisarisimagaangut taamani. Tassa taama oqalugissiartarpaat alliarutsit taamanikkut. Taamanikkuuna Appamiuni assorujussuaq tamakku upperisimagamik. Una piniartorsuaq makkualuunniit pisarpaat uagut imaat angumerinngilluinnarpoq ataatakkut piniaqatigilersimavoq utoqqanngorluni assorsuaq qiluariuttuussimagami. Tuppigusuttarput taama siulliarsuit upperisaanut, upperisappalavinut atatigissusiani taassuma makkualaat piniartorsuaq. Taamaallunigooq tassa Takulerpaa ilulini ammaloqisaamak Paavagut immersartumik aallaaseqarallarami. Angarterai. Tassa qilalukkanik upernaakkut kivisinereeqqutigissagamiuk. Ilulini angarterluarlugu tassa upperigaa. Taamaattumik qaanatik najorniarlugu takulerpaa qaatini una igimmami qaataa peerlugu niorlu taanna kikiaa imaattoq saarngi kikiasaarami qaataasa igimmap uumatuffia. Piiaraa kikiaa peerlugu taanna qipeqqua. Qisuminaluit piiarlugit. Oqarpoq ilisiitsuunaat mannguivigisimanasoralugu piiarlugu. Tassa taamaalilluni oqarpoq ujuaannaq ataataga pillugu sianigissaata qaannanni aana avattani nujaq takuuk erseqqingaarami. Avattani nutsat nipinnganereersaartittarniakkit. Puisarsuinnartupilorujussuupput nutsat nipinngallutik qaannami. Tassuuna upperpoq allamillu nussaarsiulerluni tassa upperissat tamakku taama oqaluttuarpaa ataatama. Tassa ataatama oqalugisaartarpaa aamma qanga upperisapalaat tamakku. Una akkassuani kiisaarsuaq, piniartorsuaq. Oqaluttuartarpaa kangamiunioq arnatoqaq uiunasiimmi pisagaat. Assorujussuaq upperisanut tamaanga atasuusimagami. Kiisaarsuaq piniartuulluni ullaakkut qajartussalluni suli taartoq. Ullaartorujussuulluni itsuarluni sila umeralaarniasallugu takulersimavoq uani nuunnguaqarallarmat nuunnguami qajarpassuit akornanni naneruaq ikumasoq. Assunngutut pigalugu isiginiarlugu taama qamippoq. Qaananiuq ullaakkut aallalerluni tikeriarlugu assagiikkutini tuugaaq aavinnarsuaq. Sumimiu aavinnaanera nalugamiuk tikilluni tusalerpaa uiunasiit qaamigut isimi qulaagut kilersimasorsuusoq. Sunaaffagooq kiisaarsuup qajaa imaattoraluarlugu misissuliaraluarlugu taanna assagiikkutanut pisigarsimasoq. Tassa utoqqarsuunngorluni toqungajalerluni oqaluttuarsimavoq qasseriarlugu taanna kiisaaq perulunniarlugu ornittarsimagaluarlugu. Igalaakkunnguit itsuaraangamik takusarpaa nerisoq uunga ilummut nerisunik killugu pilattaasoq. Taamaattunngooq angutit kussunna ajornaqigamik ilumut pilattaallugit nerisartut. Uffaliup uunga avammut pilattaariaraangamik ajornanngilluinnartarlugit taamaassaaq. Ataatama aamma tupigilluinnartarpaa oqalugisaartarpaami taanna arnatoq suli inuusoq angumerisimagamiuk. Tassa taama qanitsigisimagaluarpoq tamakku upperisallit. Isumaqarpunga kangamiuni taamanikkut kuisimasorujussuuvoq soorunami kuisimasuinnaagaluarlutik aamma tamakkuninnga upperisaqartarsimasoq. Ilaanni ullaarluni ataataga aallaarami inga qamavinnaarisimagamiuk. Imaat ammaqqoq Uummannap avannaani ammaqqumik taasarparput. Taakaniu avannersoq aasiit qamalluni kiterulluni aniallariallarami piorlugu naalikkamiuk. Angugarnialerlugu aquuteqaramiuk taamani saaniminersuarmik ima qaannamik kinguagut. Taama aqumini naatilluni avattammini kingumut saalluni attatarilertorluni taama katappoq. Naluinnarlugulu aquutini katattoq qilersuannaagami, qilersuannaasarami tamakku. Saanerup taanna atitujaarsuaq aquutigalugu. Qaanni malugalugu sangujallarissasoq. Tikikkamilunnigooq alakkanngilaa nalunnginnamiuk qaannaminik ataareersoq. Angusaagut pilanniaraat meeqqat ilaat iserput unagu ujuaannagu piginasivalugu aquut. Ujuunasiit kangerlunnguami nassaavoq una kangerlunnguugallarmat. Uffalugu tamaana imaattussanani, taamanikkut tulassanani. Tigoriallarigut ullumiummat katatani aquut. Ilagu arnaa uisagami akuni tuninasuarniarsiuk tuninngikkaluarussinni iluarnavianngilluinnarpoq tassumani peersimagaa ullumi. Tassa taama upperitigaa taamanikkut. Tassa erniinnaq imaattoq. Ilisarigamik ikkutiinnarsimavoq ataatama. Taanna aqunneq. Tupigisarpaat taamanikkut ilisitsisut immaqa iluagarsinnaanngikkaluartut tamakku tupigalugu eqqartortarlugu ataatama. Aamma upperilaartavissimagamikkit taamanikkut kuisimaleriaraluarlunimi soorunami. Uangaluunniit angumerakku oqaatsit suluinik anaana kusaniuteqarsinnaanngilluinnartut. Oqaatsunnguit sului illup iluani atorneqaraanni piniagassat tamaasa annittarpaat. Tassa taama upperisarpaat taamanikkut sakkortutigigaluarput. Aamma naasaat qassiinik tamakku upperineqartaqaat taamanikkut qularnanngitsumik. Ataatama oqaluttuartarpaa angajoqqaani tamarmi inuugallarmata siullermik nulialu, siullermik nuliaqarsimagaluarami. Taamaallunilu unnukkut innalerlutik uani illorsuup saavani illoqarallarami aataga tamarmik ajunngikkallarami. Anillunilu innalersummi ilani qulateriarluni quiartorluni anilluni. Aatsaannguaq illummi tamaanga sioranut pilluni quinialerluni. Upittorsuit illup iluani. Illumi tassami tunuliminni. Utoqqaat napersuit upputilissaarmata. Quunilunnigu naanngilaa annilaangaarami paakku iseriallersunnguamik naamik qiasoqanngitsoq. Oqarlunilu qissappaluttorsuanngorassi suna pinerissi nalullugu annilaartorujussuulluni. Aataagu oqarpoq una Kaali Petersen nialertorisiusoq uanilu illorsuaranimmi illoqartoq. Taanna Kaali Petersen. Erniaranngooq napparsimasoq immaqa toquvoq takuniapallanniaruk. Iserfigeriallara aamma sunnguamik qiasoqanngitsoq. Aataga oqarsimavoq tassa naasaartoruna allaanavianngilaq. Upernaamannguaq nappaalalersuannguami angunni arnilu nuliilu toqunneqarpaa tassa uku meerannguit kiisa ilanngullugit tassa taama oqaluttuartarpaa taakku. Aamma taanna oqalugissiartarpaa ilisiitsuunasugisartik qanga kuisimalereersut Kangaamiut immaqa inoqaleqqaarnerata nalaani. Ataatama oqaluttuarsiarisimagamiuk aamma nangeqattaartumik oqalugissiartarpunga tusarnaartarpara. Qangagoq querunnguami taanna illulik uillarneq. Ilaanni ukiumi iserfigisimavaa meerannguit marluk igalaami umeramineq, igalaartip umeraminik aluttoraa. Oqarsimavoq issisarnerarluni. Ukiumigut taamani issilersimaqimmat piniartut qajartorfissaarullutik asulu peqaluni meerannguit napparlugit toqusalersut. Tassa upernaatillaratik kingumut pisaalerlutik tusalersimavaat taanna arnatoqaq. Taamaasilluni pikkaasartoq. Anguterpassuit akiniarumallugu majuarfigisimagamikku. Illuani anniseriarlugu iloqqalersuanngorlugit taanna qiterlinngorlugu nalunaartissimavaa qitornatik ilumut toqussimanerai taamaasillugu. Soorunami nalunaartorlu taassuma angutata ornillugu kiinaagut tilluttarsimavaa. Taamagu oqaluttuarpoq tilluaannarlugu isigisaarulluni tassa toqussimavaa taamaasillugu querunnguami. Ataatama serfisumi takussani taanna oqaluttuartarpaa meeraallunilu taamanikkut. Aanama arnatoqaalussuit mersortittarsimagamigit arfaniat tamaanga nunalittartorsuugallarmata nioqqutissani qarlippaat tamakku aaqqatit ammillu pooqattaliat sillimmatissani assorsuaq nuannarisarsimagamigit tassa. Arnatoqqat tamakkua utoqqalinerit isaatillugit ukiumi mersortillugit soorunami nerisillugillu kaffisortillugillu atagu taamanikkut pisiniartitsisuulereersoq. Taamaalilluni ulloqitsaarluni isertoq ukiumigut ajorsartorsuanngortoq Kangaamiut avanniilerluni pujorattorsuaruk ullut tulleriit pisaqassaareermata aasiit piisuanarsisimagaat. Aataagu iserluni nerinialersoq. Taqqama silami uitsappalulerput. Anisorlugu angunni malillugu aneriallaramik tassuuna sallinnguat takarragut pujoraannarsuarmi aaversuaq avatartarluni marlunni. Taama pujoraannarsuarmi pulavoq. Kinguneriarunngooq takanuna parruttoq qaannat sunaaffugoq tikilerlutik ikani TTIP. Aallaanerusut avannaani qeqertat TTIP-imi pisarparput. Titigarranut pillutik aaversuarmut puisartillutik naalissimagaat tassalu iserlugit avattat. Tassalu takunngikkunikku sumik pujorassuarmik periarfeqartinngikkunikkut annaasussaallugu. Assugu ugguffatilleruttortut Kangaamiormiut isertullu aanaga oqarsimavoq: Aliooq, utoqqaannguit ilaat mersortut qiviariarlugu. Aliooq, serrallutit misilikkaluariaq. Taamallugu oqartoq pinasaanngilaq. Seeqqinnamik ungerutaa uku ataa ungeruteqarallarmata utoqqaat. Ungerussaarlugu illermut kannguarteriarluni qaa putuagut nuffippaa. Nuffillugulu annuliullugu amorraserpaa tassuuna. Qassa putuagut amuarpaara, amuarpaara. Taakku utoqqarataat sumi qungujussaqanngivillu tassa mersukkat asoorutiinnarlugu isiginnarpaat. Tassagu amuaramiuk, amuaramiuk tassa. Asoorluni oqarpoq tassa serratiga sunniup pisarinngissinnaanngilat. Oqarsimatsiaannartoq eertaleriallarmanga takananga aaversuaq kalillu aari tassa serragavit tassa pisaraat. Ataatama isiginnaaramigit assortornannginnerarpaat namminermik isumaqarpoq amuarnerata taama pisaritikkaa. Taanna kiisaarsuaq ataatama akkassua aatatta qatanngutigisimagamiuk Kreutzmann, ataqartarpaa aatarput Jens Kreutzmann. Qatanngutaa piniartorsuusimagami. Ataatama tupigisarpaa pingajussusia aammagu februaarip marloraartuaannavik naasimagaa tassuma kiisa. Taamaalluniarsi qajartorluni tassunga avatitsinnut. Uffali unulinnguallaraa aaversuup puisaria naalissimagamiuk kiisa. Naalillugulu kalillugu timmukaallugu, timmukaatileruttoraa sila avasiarsimaqigami sila kusanaalliartorluni taqqana nittaalarsuarmik sermersuup matuaalu tunusissorsuarmik anori tikissimagamiuk. Kalitarsuanigu taanna igiinnarsinnaannginnamiuk timmuk kalissimagamiuk nittaalarsuullu matuaani. Tassa assarniularsuarmik anorlilerluni. Timmukarluni ikani avannatsinni qeqerta affassallanni pisarpagut. Karraqqutsiarlugit ingerlalluni. Taamanigu aataga tikitsigigaluarluni unnuaqqa qaangersuinnarmagu nuliami iseqoriarmani nikalluullugu isissallunigu. Tassani quiniarlunigu una soriallartoq takananga eertaleriallarmat. Aterlunigu periallara taanna angajorsuani. Tassalumi taanna pilersuaq tallillugu. Sunaaffa ikunga imaattoq, allaaniarfiup kitaanut Taserarsuanut pisakkatsinnut pituinnarsimagaa. Tikikkamigu oqaluttuarpoq aqaguani tupigusulluni nittaalarsuunnguup matummani tassa tamannguaq timmuk kalilluni. Taakkuinnagu nunasiassani tammassagasorujussuullu periarluni affassallat karranni ikkarlussuit. Taavakku karranni tikilerlugit. Tassalumi oqartuinnarsuaq taanna ikkarlussuaq avannarleq. Tassanigu isiginiarlugu ikkarlussuuvoq qitermigut averiartoq tappikunga ikiaatinikkami kusanaavissumik misigaru saatilaaraluarlugu. Eqqaamigu ikkarlussuaq taanna taamaanngisaannartoq. Tunuteriarlugu tassa qimassimagamiuk. Oqartarpugut taamanikkut qularnanngitsumik alliarutsinngajavissumagaluarluni. Tassuuna pulaannarunigu alliarutsissagaluarluni. Tassa upperilluinnarsimavaa ilaasa alliarutsinngajannera taanna. Siulliarsuit tamakku piniakkaminnullu allaat upperisaqartarsimagamik. Aamma oqaluttuartarpaa Appamiuni piniartorsuit tamakku siulliit angumerilaakkani utoqqanngorlutik piniassaartut. Pisaqaraangami siullermik pisaqqaataa tassuma angutip. Inalugaa uuttarsimavaa kipinngivillugu aggornagu. Taava igami uukkaangamikku isua. Tassa attunngivillugu kiillugu taanna inalugaq kittoranngivillugu nerisillugu. Tamuallugu iiorarlugu soorunami qangut iluanni kittorartaraluartoq soqutiginnagu. Tassa attunngivillugulu assamminnik. Nerisikkunikku tassa. Nungullu kittorannagu iigunikkut piniakkaminut kipisussaanneq ajorput, tassa pingajuttorujussuusaramiuk. Tassa taamaasilluni piniartut nammineq takuneqarpaat makkualaannguaq nammineq ooqattaarneqarpaa, inaluaq taamaasillugu nerisikkaat. Kittoraluartaannaramiuk piniakkaminut kipigaluartarneqarpoq. Assorujussuaq taanna makkualaa pingajuttorsuusimagami. Ataa tamat tupigisarpaat pingajuttorujussuaq, qilalugeriaruttorsuaq. Isaagusumik aminnguaqannginnami isaluttorujussuugamiuk. Tassa nuliat Tippup, uagut angumeqarpugut taanna Tippu, aamma isaluttuugami. Oqaatigisarsimavaa taanna uini makkoq. Tassa takusaqapalaartarnermi soorlu makkuninnga ersinartumik isaat taamaatillugu ameerussimasut. Oqaluttuartarpaa naggataa, naggatigisimasaa. Natsersuarniarlunga takkugama appamiut taanna makkualaa kujammut utoqqanngorluni qajartortoq. Tikinngitsoormat takuniarlugu sikukkut pangallassimasoq sanarfiniuq ajappiarisimagalluarlugu immaqa iluarlerluni niaqquni putullugu pangallaffigisimagaa. Toqungasoq sikuma nassaarisimavaa taanna makkualak.